Kas sa oled redis? Ma olen redis, ma olen lahti nüüd. That's what she said. No aga salajutud 16. hooaeg. Episood 2. Siin me oleme. Ja kui te vaatate seda, siis homme on Alexela. Ei ole nii. Ei ole nii. Ma ei suuda uskuda, et see juba varsti tuleb. Jah. Ma ei suuda uskuda. Crazy. See on cray-cray. See on väga cray-cray, sellepärast, et juba jälle ja nüüd on 2 episood või 2 show'd. 2 show'd järjest. Tähendab see, et peale esimest show'd kohe koju magama ja siis veel üks otsa. Ja siis on äftakas. Ja siis ma lähen minema. Sa lähed... Sri Lankale. Ma tean, aga kas sa lähedki... 13. See on 1 päev vahet. Jah, 1 päev on vahet. See on asjad ära pakkida ja siis Padavai minema. Ja mina tulen nädala pärast. Padavai järgi. Padavai järgi. Ja see on mul esimene trip Kelaniga niimoodi, et me oleme siis nagu 2 et mulle 2 lapsevanemad, nii et see tuleb minule ka huvitav. Aga õnneks on minu lapsevanemad seal. Ja sinu lapsevanemad on kohal. Ehk siis Mallu vanem, me lendamegi Mallu vanemad ja Rikki ja Maarja ja sama lennuga kõik, nii et siis nagu palju inimesi on. Et see on tore. Ütlegi Tiinale, hoia nüüd Kelanid. Enda kõrval koht vaba lennukis. Ja võta nüüd Kelani enda juurde. Ole nüüd Tiina normaalne. Just. Lemmik on Mallu ema on see, et siis kui Märten on reisil, siis Mallu tahtis, et eks päev ööseks läheks ja Tiina oli ka seal. Ja siis tegime umbes nalja, et kõik pedofiilid praegu siin Mallut ju ähvardavad sõnumitega, asjadega ja et tahavad ära tappa, ma ei tea, mis iganes ähvardavad siin kuskile seina külge naelutada, mis iganes. Ja siis ma ütlesin, et äkki peaks ikka kutsuma niimoodi, et vaata, kui ma elasin kunagi seal Ameerika saatkonna vastas, seal käis ka iga nagu tunni aja tagant patrull alati oli, nagu väga turvaline tänav oli. Ütlesin ka, et kui äkki peaks ikka tellima nagu mingi GNLS-i või mingi patrulli, et käiks vaataks, et mingi pedod ei tule tapma meid. Siis Tiina nagu mingi, mis hakka ikka siin. Vahet ei ole. Las jääda. Las jääda, siis mingi okei, Tiina. Nii palju siis armastake oma last. Ta on mingi ärme hakka tülitama ikka, mis olla vaata. Tead, nii suva. Mallu on juba elanud ka ja pole üks hullu. Lihtsalt Tiina ikka oskab neid pärleid lükata. Jah, ei no, aga kui ei oli, siis ei oli, no pole hullu tegelikult. Siis on nii. Aga räägime oma sponsoritest ja siis vaatame, mis me veel jäpata siin on. Teeme seekord kiiremini, sest et muidu me saame jälle sõimu paremalt vasakult Eesti tagant. Nii, Ulaks Kaunitar saatis meile. See on mingi siuke huvitav asi nagu Zensi punktsumistaja. Ma ei tea, miks ma alguses lugesin puuksutaja. Aga... No muidugi see vana peerukott. Punktsumistaja. Imelise disainiga punktivibraator. Võta partneriga pealaest jalatallani üles kõik oma lemmikud ja uued punktid, mis pakuvad naudinguid. Tänu peenele sumisevale otsale on hoopis teistsugune tunne kliitori, nibude ja peenise peal ja ümber. PS, ideaalne ka silmaümbruse ja näomassaažiks. Tänu diskreetsele välimusele ja Wutlerile on ideaalne reisikaaslane. Aku on. Proovi kliitorile ka. Või ma tatistasin praegu. Miks see suu merjaks? Aga päris mõnus on ju. Anna, ma tahan ka proovida. Aga sulle rinnakad ka, see on ekstra mõnus. Ekstra sens. Tõesti. Aga nagu nõrk. Ei olnud nõrk. Ei olnud nõrk. See on mingi nõrk. Mul ei läinud nibu vastu. Yeah. Don't mind me over here. Kuule, see on väga mõnus eelmänguks ju. On. Ärge pange mitte. Ma loen siis nii kaua kirjales, Kristina naudib oma elu. Näe, siis on selline ümbris ka. Jah, et sa kotti visata. See nagu natuke meenutab mulle kraadiklaasi TPH. Ja. Ma olen haige. I'm sick. Ma pean teise tuppa minema. See äkki üksinda lõpuni see pull. Igatahes, kes tahab ka siis, see nagu lõbus. Ma pean ütlema, et see oli nibule praegu väga... See oli väga mõnus. See oli väga nice. See on nibu kõvaks. Ei, väga vahva, väga tore. Nii, aga ma räägin kohe kumlaudest ka, et vaata eelmine kord me rääkisime, et kõik intiimhooldustooted on sealt võimalik saada, aga täna keskendume siis tupekuivusele, intiimpiirkonna kuivusele. Et see on väga levinud probleem, võib esineda igas vanuses naistel ja tekib siis, kui limaskest ei tooda piisavalt loomulikku niisutust, ehk siis tekitabki kipitus, sügelust ja valu. Ehk siis võib tekkida hormonaalsetest muudatustest, välisest teguritest, näiteks liigne pesemine või liiga tugevad pesuvahendid. Sellepärast ongi hea, kui sa kasutad spets nagu ja siin on tussuseepi. Tussuseepi, siin on olemas ka, siin on Hydra Oil, siis selline pesuõli niuke. Teate, mina ei teadnudki, et
ka antidepressandid võivad tekitada tupekoju. Jah. Aga tõesti, vaata liibido langust võivad Jah. ka tekitada, nii et Jah. Et siin on ja allergiaravimid, nii et kui kevadel ju inimesed võtavad palju allergiaravimeid, et kui teil tekib siuke probleem, siis teadke, et see võib täitsa loogiline olla ja cum laudes saate Ja kindlasti siis siin abi. on vaginal ovulus, kes siis on need tupe niuksed küülnad, küülna sellised, et lükkad sisse endale. Ja paki peal on ka näha, kui niisutavad need tooted on, et 3 tilka, kui on pakil, siis kasutada eriti suure tugeva kuivuse korral ja siis väiksemad tilgad on. See õli on 2. Ma eeldaks, et õli on 3 isegi. See on 2 ja siis need siin on intimate cream, see on 3, siis on niuke milk oil või see milk oil, see on 3 ja siis need kapslid on ka 3, nii et siin, kui sul on tupekuivus, siis kõik saavad tuped märjaks cum laudega, jälle uus slogan jälle välja mõeldud, iga episood ma mõtlen uue ja loomulikult cum laude toodetega saate tutvuda ka Alexelas, kus me kindlasti näeme juba homme. Okei, ma rahunen maha. Homme näeme ja siis lähme edasi minu juuste saladusele, siis ma mõtlesingi, et ma panen endale natukene seda õli pähe. No pane, otstesse. Mitte pähe. Et ma unustasin hommikul panna, sest et tead ma kunagi oli ju see, et ma panin õli enne, kui ma sirgendama hakkasin, aga see on vist paha mõte. Ja, et nagu ma panin juukseõli ära ja siis ma panen ka siis. Ja mis sa teed, kui sa paned õli? Siis sama peo vahel, no kui sa võid lihtsalt otstesse, et on natuke palju seda, tulen panen ka sulle. Mul on nii õugsed juuksed, et ma pean tõesti siin väga koonerdama siukse asjaga. Et paned seda õli, mõnus rosmariini. Ja, natuke palju panin seda õli, aga et no kõrnad paned. Ja siis, aga ma panin nagu, et tahad juukseõli, siis ma panin sirgendama ka umbes, vaata. Panin märgadesse juustesse, kus juures, siis sirgendasin ära, aga tegelikult on üks hetk ikka. Ja pärast ei tohist muidu sa reaalselt õliga, nagu sa praed enda juukseid siis. Ma tahan vahelduseks täiesti sidebaarina öelda, et pole küll meie sponsor, aga vaata Kellikarital on see Browsi bränd on ju. See klamber on parim klamber, mida ma elus katsendanud olen. Ta on nii hea kujuga, vaata mul on nii õhuksed juuksed, ma ei tea, kas paksemate juustega see nii hästi töötab, aga minu juustele, kellel on õhuksed juuksed. Ei, see klamber on tõesti väga hea ja see lokipael on ka väga hea, by the way. Aga tagasi tulles minu juuste saladuste juurde, kes on meie sponsor, mõte nagu Browsi on. Aga Browsi tõesti väga hea lokipael on ja klambrid ja asjad on. Et siis see õli, no vaadake, nüüd on jälle shiny ja. Issand, kui hea tõesti see, mulle meeldib nii väga see rosmariin. Lavit. Ja sooduskood, salajutud. Magda Beauty ja ma võtsin nüüd näitan neid teisi tooteid ka, vaadake, kui ilus pakendid neil seal. On jah, siuksed glamorous. Ja, et sobivad ilusti vannituppa. Ja vaata, mulle see kreemi puhul meeldib vaata see. See on ju sama nagu selle Medicube'i. Ja, et Magdast on üks, et. Oi, mulle tõesti see pakend ka meeldib, näeb nii cute välja. Aga minu lemmik asi on Magdast ikkagi need K18 tooted. Lavit. Nii et kasutage sooduskoodi salajutud, kui Magdas shoppate. Absoluutselt. Siis on bubble tea. Ma võtsin endale nüüd seekord siis selle passion fruiti. Ja ma tahan seda teed alguses proovida. Väga hea on, tõesti I love it. Ma ei jõudnud hommikul väga süüa, aga Märten andis mulle ainult 1 võileiba. Kuradi Märten. Aga ma pean ütlema, et just enne Tanelile ka rääkisin, et Märtenit ei olnud põhimõtteliselt 5 päeva, 4 päeva. Nende 4 päeva jooksul ma ei saanud kordagi kohvi, ma ei saanud võileiba, ma elasin nagu koer, kes on jäetud ketti kuudi külge, vaata virelesin, nüüd lõpuks tuli mu omanik tagasi. Tankis hommikul enne, kui ma ära tulin, tankis auto täis, läks pesi auto ära. Vaatasin auto tõesti puhas, minu auto on nii sitane. Nii hea, et ta tagasi tuli. Ma elasin tõesti armetut elu ilma temata. Vaesekene. Aga mina nüüd, ütleme seda asja öelda. Ma ei mäleta, millest me rääkisime enne. Hakkasid rääkima. Aga ühesõnaga, hea tee on. Hea tee on. Seda saab siis Rimidest, Maximatest, Kaupmehest, nii et soovitan. Ja lastepidudele on väga hea see. Või enda pidudele. Jah, kui taha algsi ju. Tea party. Kuule, sellest saaks päris hea kokteili, ma arvan, millegagi. Muidugi saaks. Võita, millega sa segaksid. Sina oled see baarmen. Ma segaksin seda saaks. Tee on vaata, et seda mingi pruuni alkoholiga, eks siis mingi rummiga või midagi sellist. Miks on lahja? Sa muidugi tahad jooma hakata kohe parm. Ma ei tea jah, mis mul toimub. Siin näen kohe tuleb siuke joogijanu peal. On jah. Kaine peaga ei saa taluda. No aga võta üks alkoholivaba kohv hoopis. Okei, ma võtan. Tane ütles, et ta on ka neid mekutanud siin. Viine sisse valama siis.
saab sinuga podcast'i aga edasi teha. seda, kusjuures ma tegin ükskord niimoodi, et mul oli KOV saatis mulle erinevaid neid alkovabasi, ma lihtsalt tegin viinaga, tegin nagu alkoholiga. Aga ma pean ütlema, et kui sa mulle seda pakuksid ja ma ei vaataks seda purki, siis ma arvaks, et see on see tavaline alkoholiga gin. Mis selle kohta? Longero, sorry. Long drink. Long drink. Jah. Lonks. Nii et aitäh sponsoritele ja Coolbetil siis, kes toob saate teieni, on kampaania pakkumist all videos siis lingina olemas, et ja varsti ei ole enam kaugel, kui on jalka MM, et siis kindlasti head pakkumised on tulemas. No vot, ja nüüd me saame lõpuks minna kirjade kallale ja kirjad on toredad. I love it. Ja ma alustan esimese kirjaga, mille nimi on Valetav naarik. Okidoki. Nii, mis mulle siis räägitakse? Tere, Vinke podcast teel olen pikaajaline kuulaja ja iga nädal nii naksis, kui uus osa välja tuleb. Aitäh, et teete, mida teete ja olete need, kes te olete. No, aitüma. Saadan teile loo, mille puhul sain aastaid hiljem alles aru, kui fucked up ja võib-olla isegi ohtlik see tegelikult kõik oli. Olen pärit väikesest kohast, kuid 14-aastaselt kolisin üksinda Tallinna elama, et siia kooli tulla. What? See on ikka tõesti varakult üksinda elama tulemine. Kui üldiselt läks kõik õnneks hästi, siis üks lollus kummitab mind vahel siiani. Sattusin kampa, kus liikus nii mõnigi kangeid narkootikume tarbiv inimene. Jep, sellises noores vanuses. Ühel õhtul kirjutas mulle üks nendest kuttidest, et tal oleks öömaja vaja ja kuna ma elan üksi, saan ehk välja aidata. Ei hakka eitama. Olin tol hetkel temasse ka armunud ja kohe valmis vaest naarikut võõrustama. Ust avades vaatas mulle sealt vastu 2 tüüpi, mu sõber ja teine täiesti tundmatu inimene. Kui kell oli juba hiline, liikusin magama ja need 2 jäid veel arvuti taha mängima. Kell 4 hommikul ärkasin ilge ragistamise ja sahtlites paugutamise peale. Jep, mind varastati teises toast täiesti tühjaks. Kui hääled vaibusid, julgesin vaatama minna. Raha läinud, väiksem tehnika läinud, välisuks pärani lahti. Olin 14 ja rahast lage. Vanematele tol hetkel rääkida ei julgenud, seega venitasin lõpuni kooli toidu pealt söögiga välja ja rahaga appi tuli sõbranna vanaema, kellele seda kõike siis 25 krooni kaupa pika aja jooksul tagasi maksin. Päevakangelane muidugi eitas lõpuni välja, et mult midagi võttis. Ju siis raha ja asjad võtsid ise jalad alla. Olen takkajärgi mõelnud, et jumal tänatud, et tol õhtul asi ainult vargusega piirdus ja keegi mind näperdama ei tuld. Tänaseks on see naarik juba teises ilmas. Pange aga edasi, teie proua Sepp. No tõesti, sa ütled ise ka väga hästi, et jumal tänatud, et sind lihtsalt paljaks varastati selles suhtes, et eriti kui sa ütled, et nad olid naarikud ja tarbisid, ma ei tea, mis asju olid valmis sind paljaks rööma, siis nad oleks võinud teha nagu midagi palju hullemat, nii et selles suhtes läks hästi, et asjad on lihtsalt ainult asjad ja ma saan aru, et sa pidid pärast 25 krooni kaupa tagasi maksma, aga pigem seda teha, kui elu lõpuni kuskil teraapias käia mingi haigete vennategude pärast, nii et aga mind tõesti väga huvitab, et sa võid meile jätkukirja saata, et kuidas sa sattusid 14-aastasena üksinda elama Tallinnasse, et kas tõesti su vanemad lubasid, ma ei kujuta ette, et ma lubaks nagu teise linna, ma saan aru, et kellegi juurde vaata, et nad lähed oma vanaema juurde näiteks või midagi, või ma ei tea, kas ühikaid on ka nii noortele või 14-aastastele? Ma mõtlen, et ta pidi olema. See kõlab rohkem nagu lastekodu ju. Ei, ma arvan, et ta ikka on ühikaid, aga nagu sõltubki, mis koolist ta käis ja mis ta nagu Ühesõnaga, kirjuta meile, miks sa üksinda kolisid? Jah. Suitsutatud tuss. Hei hopsti, olen kirjutanud varemgi, aga saadan ühe seega, mis mind hiljuti pahviks võttis. Käisin nädala eest proovitunnis ühes joogatantra või mingis sellises segasema suunitlusega keldrikorrusel võimlemises. Meditatsioonistuudios viirukid suitsesid põrandal ringi paigutatult. Sealne õpetaja oli selline tüüpiline valge sürbis ringi hõljuv ja mahendal monotoonse häälel lase päike enda sisse, headus võidab alati. Brigitte või? Tundub küll Brigitte. Rääkib naine, kes võib arvata, et ta oli just nii kõvasti seda hingemaailma terveks oma identiteediks teebki, et tegelikult on normid luukerjad kapis ja ilma, et keegi talle ütleks, kui hea olla, ta ise seda inimlikkust loomulikult ei oskagi. Igatahes jõudis see suht okei tund lõpuni. Mõned naised käisid veel midagi edasiste tundide sisu ja üldise info kohta küsimas, siis läksid laiali. Mina leidsin, et see päris mulle ei ole.
nii et ma ei hakanud võltsuudisimu näitama, leppisin oma retuusides samal ajal ukse vahelt välja, et keldrikorruse koridorist vetsu otsida. Vetsus käidud oli koridoris kõik tulek kustus, nii et ma kobasin veidi käsi kaudu telefoni. Aku oli tasku lambi kasutamiseks liiga tühi. Mingi 3-4%. See on minu puhul tavaline, et oma seadmetega on DH olen. Ühe ukse vahelt kumas valgus ja tegin selle kobistades lootusrikkalt lahti, et ilmselt on see meie stuudio ja juhendaja veel midagi sätib või pakib kokku või valmistab ette seal. Tegin ukse kergendatud lahti, juba harjutasin vaimusilmas oma kohustuslikku lauset, et oi jaa, käisin vetsus ja pime oli ja leidnud teisi uksi üles ja väga tore oli hihihihaha ja mõtlen taas tulemisele. Aga ma jõudin midagi öelda, kes ruumi ja nüüd ühend oli enda ürbi hõlmat sensuaalse puusade taha külgedele lükanud ja kükitas nurgas ühe suitseva viiruki koonuse kohal. Nii et vagin paistis täies piibellikus valguses ja sinnapool hõljus see suitsujutt hõõguvast koonusest. Seal oleks tahtnud öelda et nagu mallu, et kallis jumal, kui sa oled olemas. Vaatasin hetke õpetajat, hakkasin stuudio kaudu välja viiva ukse koridorini kobistama. Ta veel naerates ütles samasuguse monotoonsel toonil midagi sellist. Sa peaks ikka proovima. Sealt alt on suvel päevitada ka hea. Nii ongi meid luues mõeldud, et sinna ka valgus ja maailma vägi jõuab. Ei no vabandage, aga mina ikkagi jään traditsiooniliseks ja mõnda kohta ei paista päike põhjusega. Pole vist vaja öeldagi, et sealt mööda minnes muigan nüüd segaste tunnetega. Pealin ikka üllatab kõvasti. Siia 2 aastat tagasi kolinud maatüdrukut oma glamuuriga. The Vagina suitsetaja Survivor, Vagina Liina Sepp. No ma olen seda kuulnud küll või näinud kuskil videotes, kuidas inimesed räägivad, kuidas nad oma hargi vahele päikest võtab. Nägin mingit klippi TLC, mingi uus sari oli. Naine tõmbaski hommikul maja ette paljalt jalad niimoodi taeva poole ja ütles, et iga päev võtab 5 minutit oma tussule päikest. Et see pidi no kui ta SPF-i kasutab, siis do whatever you want. Aga ma ei usu, et sa sinna SPF-i paned. Tegelikult ja pH läheb lappe. Jah, sa ei saa ju panna sinna SPF-i ja ma ei usu, et SPF-iga libesteid on veel mõeldud nii kaugel vist me ei ole arenenud. Või noh, sa paneksid mingi Kum laude, täike mõte teile nendele tussipäevitajatele. No seal videos igatahes öeldi, et sealt impub see D-vitamiin nagu 1000 korda paremini, et noh, et umbes limaskest ja ma ei tea, mis asjad, aga mul on lihtsalt asi, vaata sina oled nüüd meil trennitüdruk on ju, et sina võib-olla jõuaksid, aga ma väsiks nii ära, et ma ei jõuaks oma jalgu nii kaua üleval hoida. Jalad arkis niimoodi, kõhulihastele reigi harjutas. Core trenn on see. Yeah, I have no core. Mina jaksaks. Noh, siis Kristina hakkab varsti D-vitamiini laks seal Sri Lankal vaatan hommikul istub selle adarali. No mingi ärge vaadake või tulge joinige minuga. Ja siis õhtul viiruki peal hõõrume. Seda sa jaksad teha? Seda ma jaksan, jah. Kui see on see... Kuule, aga Sri Lanka plaanid on nii paigas. Aga see ongi fitness käest. Vaata, kui sa küürutad seal küünlaga kohal, siis sul peab nagu kükk olema sees, vaata. Päev hommikul kõht, core, õhtul kükk, tuleb tagasi. Ma tegin neile neid Bulgarian splitte, mul perse nii valus. Täna hommikul ka, see on oli chill, sest vanasti oli see, et kuna mul tehnika on väga õigest, siis mul oli siit eest kogu aeg suht valus, et ma sain aru, et okei, hea treen. Ja ma mõtlesin, et vist ei olnudki midagi. Ja siis korra nagu läksin diivanil istuma ja siis, kui sa teed istumisasendit, siis tunned, oi, tagumik valutab. Aga see on ikka mõnus valu, see lihasalu. Ja sul hakkab see kann, jah, ikka tekkima. Pole midagi öelda. Ei, ma ei usu, et see veel tekib. Ma arvan, ma pean 2 aastat veel rahulikult. Ei no, parem on küll juba. Vaata, kui kaua sa oled trennis käinud tegelikult. Pool aastat. Noh, see on minu jaoks kohutavalt kaua. Aga tubli. Ja see kann veel ei teki. No, korruta seda endale. Nii, Pepu surinaga mehe kontroll. Tere. Kirjutan seda kirja sugulastega istumisel teisest toast, sest teistel toimub juba väike day drinking ja mul on lihtsalt igavus peal. Igatahes need samad sugulased tuletavad mulle iga kord oma kohaloluga meelde, päris normaalne sats nad ei ole. Nimelt täpsemalt rääkides on mu vanem vend, tema mulle seda lugu kurtiski, ja tema naine väga kingid. Või lihtsalt õigemini mu vennanaine on kingi ja vend lihtsalt talub ära, miks mitte mõtteviisiga. Igatahes on vennanaisel, nimetame teda Mariks, suur kontrollivajadus. Ta on ise kodune ja tahab mu venda, keda me nimetame Hansuks, pidevalt telefoni teel kätte saada. Ükskõik mis hetkel ja ükskõik kui palju kordi päevas. Hans töötab ise kontoris ja tegeleb sealse bürokraatiaga, nii et tal kipub telefon harjumusest hääletu peal olema. Või lihtsalt ei viitsi seda pidevat tirinat vastu võtta, kui kolleegidega lobiseb. Mari on aga leidlikuks muutunud ja juba ammu väga kursis erinevate seksmängu asjadega.
Kuu aega tagasi ostis ta sellise kaugjuhitava vibreeriva pisikese buttplug'i, mida ta sunnib vahest Hansu kandma, kui ta majast väljas on. What? Selle hullu marisüsteem on siis selline, et kui Hans tööl telefonile ei vasta, aktiveerib ta äpis mingisuguse režiimi ja paneb siis vastavalt oma meeleheitele kas kergelt või täisvõimsusel surisema. Ta nagu kohe tahab mingit veits sadistlikku võimu enda kätte. Nii et jah, minu tugev vanem vend, tavaline Eesti mees istub ühes pealinna kontoris ja aeg-ajalt lihtsalt suriseb summutatult oma toolipolstrisse, kuni võtab naise kõne vastu. Ja siis Mari paneb surina kinni ja räägib talle rahulolevalt, mida lapsed ja kassid teinud on ja mida poest osta võiks. Ma olen Hansult küsinud selle loo peale, et kas ta nagu kätte ette ei panna, saa panna selle plaanile kaudses ja otseses mõttes. Aga Hans nagu päris vastu ka pole. Tal on juba nagu igapäevaseks enne tööd sisse lükkamine saanud, nagu kiibistaks lehma enne karjamaale laskmist. Mina sellest aga kuidagi aru ei saa ja ma ei suuda Mariga kaua ühes lauas viibida. Ma kogu aeg mõtlen vastu tahtmist, et kuidas see buttplug'i haldamine Maril siis käib. Väga õudne, et kas ta siis seda kuidagi hooldab öösiti ja hommikul on naeratades uksepiidal valmis alles haigutavale Hansule seda sisestama. Lupsti. Igal juhul tahtsin ägada, et kas see on mingi täiesti originaalne horrible asi või tehaksegi nii kuskil veel. Ma isegi ei tea, kas see teadmine lohutaks mind või ajaks mind veel rohkem ahastusse. Palun abi. See on ikka väga suur kontrollimisvajadus. Aga pange see nüüd teistpidi. Ma just mõtlesin samas. Et nagu kui sa mõtleksid, et mingi mees ütleb naisele, et nii, sa pead panema endale midagi sisse oma kehasse ja ma kasutan seda sellele eesmärgile, et sa reageeriksid, see on abuse. See on abuse, täiega see on abuse. Nii, et see on ka su venna vastu literal abuse. Ma mõtlesin kohe selle peale, et nagu, et see on abuse ja see ei ole üldse okei. Ja mees on nagu mingi, et ka ma olen leplik, aga nagu. See oleks nagu funny story siis, kui ütleme, et see on ühe korra ala tegime sükest nalja, et mine täna sellega tööle ja siis ta ei võtnud telo vastu, et ma panin selle tööle, aga iga päev. See tundub literal abuse, nagu ma ei tea. Ma ei oska vastata selle, see tundub väga imelik. No selles suhtes, et ega sina ei saa midagi teha, see on su venna elu ja. Aga ütle oma vennale, et nagu, aga proovi oma vennale öelda samamoodi ka, et mõtle, kui mul oleks mees, kes teeks mulle niimoodi, kuidas sa käituksid nagu vennana ja siis ta võib-olla mõtleb seda natuke teise poole pealt, et see ei ole okei. See naine ka mingi. Ta peab oma naisega natuke mingi vestluse maha pidama, siis see on tõesti. Mulle see Mari üldse ei meeldi praegu. Et ta lihtsalt käid pinda, sa istud kodus ja siis käib pinda, et rääkida. No oota, et mees jõuab koju, saad rääkida, mis see kass tegi või mis lapsed tegid või. Et okei, tõesti jah, et siis kui sa tahad nagu kätte saada, mis poest, aga saada sõnum, küll ta näeb. Ütle, too piima poest, ta ei pea kuradi perset suristama selleks, et saada too piima vorstipoest, kui sa töölt tuled. Ma ei tea, see on täiesti debiilne. See on sikk, jah. See ei ole normaalne ja me ei peaks seda. See on otseses mõttes another shitty story. Hei, Malju ja Kristina. Mõtlesin, et kirjutan teile ka oma ühe üpriski piinliku kakaloo. Nimelt olin treenimas oma elu 3. poolmaratoniks. Kindel kava ja treenib paigas. Oli aga üks nädalavahetus, kus olin õel Pärnus külas. Eelmine õhtu sai väljas käidud, ent olin kaine autojuht, kuna teadsin, et järgmisel päeval on vaja järjekordne jooksutiir kirja saada. Jõudsime öösel kella 3 ajal koju. Hommikul ärgates oli ikka veel veidi tunne, nagu oleks pohmell, ilmselt tunne puudusest. Pidin ennast pikalt koguma, et tiirule minna. Mõeldud tehtud, läksin Jaansoni rajatiirule, mis on circa 10 kilomeetrit. Ma ei tea, kas ma olen ainuke imelik, kellel jooksmine, sportimine, seedimise kiiremalt käima paneb. Poole jooksmise pealt tundsin, et hakkab number 2 häda peale tulema. Mõtlesin, et kannatan selle kenasti ära, mida kilomeetrid edasi, siis tundsin, et asi läheb aina järjest kriitilisemaks. Kui olin kesklinna kandis, mõtlesin, et võib-olla peaks portast tegema kiire peatuse ja enda ära kergendama. Aga seal olles justkui tundus, et häda polnud enam nii hull ning jooksksin edasi. Jokes on me. 500 meetrit enne jää juurde tagasi jõudmist tundsin, et sulgurlihased ei pea enam vastu ning seal ma olin. Lihtsalt lasin ennast jooksu ajal täis. Ma päriselt kaalusin juba suvalise inimesi ukse taha minna, et nende vetsu kasutada, kuid come on, see oleks väga imelik olnud. Olin full paanikas, Pärnu linnas on täis lasknud, ent ennast selja tagant katta juhuks, kui miskit peaks lekkima hakkama. Võtsin oma jooksusärgi seljast ning panin selja taha värvli vahele ja jätkasin oma teekonda, braaväel. Õe juurde jõudes oli kodus vaid tema elukaaslane, kes õnneks ajas oma asja ning ei pannud minu tulekut tähele. Õnneks on õel koerad ning ukse juures ripuvad koera kakakotid. Haarasin kiirelt sealt ühe koti, et oma rõvedad riided sinna panna ja läksin kohe pesema, endal silmad nii häbi täis.
oi küll, ma olin seal pesus kaua. Nühkisin ja pesin, aga tundsin, et ei saagi seda haisu enda pealt minema. Olgu öelda, et minu lemmik jooksurituusid läksid koos kupatusega Manala teele. Manala teele. Seda lugu ei tea mitte keegi teine kui vaid elukaaslane. Siiani, kui lähen jooksma, küsib mul mees naljatades, kas vetsus ikka ära käisin. Olgem ausad, sest et nüüd ikka väga valin, millal jooksma lähen, sest et hirm on nii suur, et see juhtub jälle. Loo lõpuks võin öelda, et parandasin oma poolmaratoni aega circa 20 minutit, seega lõpp hea, kõik hea. Teie kuulaja, kelle jooksutirul sa lajutad kõrvas huugamas, olete ägedad. No ütleme niimoodi, et see ei ole ainuke, ma tean, et paljud maratonid jooksjatel on seda vanem, see runner shit, et nad on Ja sa mingi raputad ju. Ja aga üldse sporti tehes see läheb nagu nii-öelda seedimine paremaks muidugi, et kõht nagu töötab. Jah, tead, ma ütlen ausalt, et kuni ma nüüd literaali hiljaaegu ise voodisse sittusin, siis ma pean tunnistama, et mõnikord, kui me saime neid sittusin ennast täislugusid, siis ma nagu mõtlesin, et noh, mul on endal ka kogu aeg diarrhea, aga ma ei situ ennast täis, et kuidas see võimalik on, et sa ju suudad ikkagi mingile maal hoida, aga nüüd I get it, karma näitas mulle, ma saan aru, ma mõistan, sa ei tunne, sa ei saa seda niimoodi kontrollida. Jaa. Et jumal tänatud, et sul oli vähemalt sinna õe juurde minna, mõtle, kui sa oleks pidanud terve tees tagasi ka jooksma. Ja no hea, et suvi oli, mõtle kevadel tõmbad mingi asja peale ja siis jooksed mingi keset aprillikuud rinnahoidjate veel nagu psühhopaat. Jah. Kuigi ma näen kogu aeg praegu mingid noored kutid, kes koolist tulevad, vaatan lühkarid seljas, T-särgid seljas praeguse ilmaga nagu. Ja. Et people are veel crazy. Ei ole suvi veel. Jah. Aga no ei kurb selles suhtes, aga mis seal ikka? Ma mõtlen, miks sa oma retuusid ära viskasid? Saad ära pesta need. Ja ma aga mõtlen, no ta võib-olla sa oli sellist ei viitsi tegeleda. No sa olid õe juures sa oled ka ise ka kodus. visanud terve pesukastide ja riidid ära. Miks sa need ära ei pesnud? Ma ei taha vastata selle küsimusele. Next! Nii. Oih, kadus ära. Kas on armas või red flag? Hei Kristine ja Mallu. Ma ei pea mainima, et teete super asja, teate seda ise ka. Ma olen 17-aastane tüdruk, kes tahaks saada teie käest lihtsalt sellist low-key vanemate õdede nõu. Ma läksin umbes 6 aega tagasi lahku oma aastapikkusest suhtest, kes oli minu esimene boyfriend. See suhe ei olnud toksiline, lihtsalt tundsime, et tahame rohkem aega pühendada iseendale. Ma sain siis neti teel umbes nädal aega tagasi tuttavaks kutiga, kes on 21-aastane ning kes annab selgelt märku, et on minust huvitatud. Aala kirjutab mulle hommikuti esimese asjana, teeb mulle kogu aeg komplimente ning uurib, kuidas läheb. Tihtipeale kutsub mind pisikeseks, neiuks, iluduseks ja nii edasi. See tundub minu jaoks veider, kuid samas ma naudin neid häid kommentaare, sest eelmises suhtes neid absoluutselt ei olnud. Tahaksin lihtsalt teada, mida te minu olukorras teeksite. Kas peaksin kuti ära blokkima, kas 4 aastat vanusevahe selles eas on okei? Samuti olen vaadanud ettevaatus.ee lehte ning õnneks kutti seal ei ole. Liina Sepp. Mina arvan, et 17 ja 21, ma ikkagi arvan, see ei ole täisealine. Ja kui sa ise ütled ka, et see tundub sinu jaoks veider, siis midagi on veider. See, et sul juba pisike ütleb. Jah, et nagu, et ma saan aru, et tore on muidugi, kui keegi nagu mingi tunneb huvi ja pakub komplimente. Aga ja sa ütledki, et mul enne ei olnud seda ja see on nagu tore see osa, aga kui midagi tundub sulle veider, siis see on su sisetunne. Sa võid küll 17 olla, aga you're still a woman ja sul on see sisetunne. Et ma arvan, et pigem nagu tead, blokid ära ja usu mind, tuleb sinu vanuseid kutte, kes ka oskavad sulle komplimente teha ja ütlevad sulle hommikuti tere hommikust ja. Et kes see on nagu bare minimum vaata. Et kui ta jätab sulle kahtlase vibe'i, siis siin on mingi põhjus, et nagu ma ei tea. Ma arvan, et meie nõu oleks see, et let that mango. Mango. Sorry, mulle ringutada korras. Ma tulin niuke uni peale lihtsalt praegu. Nii väsinud on vist tahaks magama jääda. Aga ei, jah, pigem jah, see vanuse vahe tegelikult ei ole nii suur, niuke piiripealne. Aga samas ei. Mõtlen ka, et nagu. Ja juures sa läksid just lahku ka, et sa oled noor ka, chilli veits. Ja sul on ainult üks suhe olnud. Ja. Et mina arvan, et see on red flag. See on red flag. 21-aastane tegelikult, ma ei tea. Ei, ma ei tea, mulle ei meeldi. I don't like it. Nii. Kõne surnud vanemalt. Hei, mõtlesin, et kirjutan ühe päris creepy loo 2005 aastal lahkus minu vanema meie hulgast.
Kustutasin tema numbri oma telefonist, mitte sellepärast, et oleksin tahtnud unustada, vaid sest, et oli läinud. Ta jäi minuga vaid minu mõtetesse. Aastad läksid, peaaegu 20, ühel õhtul täiesti tavalisel hetkel helises mu telefon. Võtsin selle kätte ja tartusin. Ekraanil seisis nimi, mida ma polnud näinud aastakümneid. Vanaema. Mu süda lõi korraks valesti vist ja üldse seisma. Vastasin. Teisel pool ei olnud häält, vaid ainult sahin. Nagu keegi liiguks, vaiksed sammud ja siis vaikus, mis oli hullem kui ükskõik milline heli. Lõpetasin kõne, käed värisesid, peas keerles ainult üks mõte. Kas ma hakkan hulluks minema? Kogusin end ja helistasin emale. Rääkisin talle, mis just juhtunud oli. Ema kuulas vaikides ja ütles rahulikult peaaegu muuseas. Ma jätsin ema numbri alles. Andsin selle nüüd su vennapojale. Tal on nüüd telefon. Selgus, et mu 6-aastane vennapoeg oli mulle kogemata helistanud. Google oli numbri kuskile pilve talletanud ja sealt see nii-öelda vanaema mulle siis helistas. Aga ausalt see hetk, kui sa näed ekraani nime, mida sa ei peaks enam kunagi nägema, sa tunned ennustamist kunagi. PS, olete lahedad ja suure südamega noored naised. Olen teist küll palju vanem, aga hoian teie tegemistel silma peal. Tervitades selle vanaema lapselaps. Mind nagu huvitab see, et kuidas sa 20 aastat numbrit alles hoiad. Ma nagu, I'm not saying you're lying, mind lihtsalt huvitab, kuidas see käib. Sest et kui sul on leping mingi numbriga, kui see inimene ära sureb, sa tühistad lepingu, sa ei maksa igakuiselt. Aga kui sa oled mingi perepaketis sees? Ma ei tea, kuidas see käib. Ma ei ole kunagi kustutanud kedagi. Sul on ju lastega. Ja, aga ma ei ole kustutanud sealt kedagi. No võt. Et kui ma tühistan ära, siis see number jääks alles sinna või? Ei, ma mõtlen seda, et kui sa nagu, ütleme need, et ma ei tea, sul keegi sureb ära, väga morbiidne, siis sul on see pakett ja ma ei kujuta, et sa elus esi viitsib ühte numbrit minna kustutada. No ja, aga enamus inimesed ikka viitsivad ja selles suhtes, et sa pead maksma selle eest. Aga võib-olla see oli ka selline... Et 20 aastat maksad. No see oli seal perepaketis sees, et sa otseselt ei maksa juurde, vaid nagu... Nojah, võib-olla ei maksa sul ongi nagu terve see pakett, on ju, sul on mitu numbrit seal. Nojah, kui midagi ei tarbi sealt. Ja siis ta saab võtta ju siis selle SIM-kaardi, anna mulle see SIM-kaart, et sa maksad seda. Okei. Ei, ma saaks südari, kui mul helistaks mingi papa näiteks, mitte papal, ma ei tea, kas tal oli mobiil, ikka oli. Ikka oli, jah, mingi lupukas. Aga oh my god, ei, see oleks väga creepy, sest keegi ei räägi ka suga, lihtsalt sahistab seal ringi, ma oleks mingi it's from the grave. Sest mul oli ka, minu esimene number oli Sen ja mul oli see Sen kõnekaart oli see Elisa, ja mul oli hästi pikalt see. Ja siis kui lõpuks, mul oli kõnekaart, kus ma panin kogu aeg raha juurde ja mingi, et mul läks paketikaks, et ma tahtsin paketti, ma sain oma numbri kaasa võtta, nii et siis see number oligi mul hästi pikalt. Kas sul on terve elu olnud sama number või? Ei, kui ma Inglismaalt tagasi tulin, siis ma vahetasin numbrit, aga kinda, jah. Sest et ma just praegu mõistsin, et mul on terve elu sellest ajast peale, kui ma oma esimese telefoni sain, mul on kogu aeg sama number olnud. Et nagu, võib-olla see on tavaline, võib-olla kõigil on siis suht niimoodi, mis põhjusel sa ikka nii väga muudaksid seda. Mul oligi jah, et mul oli see number, kuni ma Inglismaal läksin ja siis ma ju lõpetasin kõik enda need siin ära. Ja siis said uue pärast, jah. Ja siis nüüd mul on uus ja nüüd see on mul olnud siis 13 aastat. No võt, küll meil on pikalt sama number olnud, aga kui sa küsiksid, mis su telefoni number on, I have no clue. Ma ei tea isegi, kui nagu 5, oota ma pakun, 5, 6, 8. Päriselt, oh my god, ma olen extra sense. Okei, nüüd läheb mööda 2. Ei. Kergaar. 6. Ei. 5. 1. Okei, ma ei tea. 8. Okei, no mida iganes. Ma võin sulle pärast, et mul on hästi lihtne number. Kõigile tundub enda number juba lihtne. Ei, aga see on. No väga tore. I'm happy for you. Mul on, puhku ma ütlen 5, 6, 8, 8, 7, 8, 5, 6. Kõige keerulisem asi, mida ma kunagi kuulnud olen. 5, 6 ja siis lõpus on 5, 6 ja vahepeal on 8, 8, 7, 8. Mul on aju nagu mingi... Ei, mul ei ole meeles. Minu number on lihtne ainult selle pärast, et nad kõik numbrid on siin keskmisel real, vaata, 5, 8, 0, 2, 5, 9, 2, 2, et ainult 9 on mujal. Ja jälle see on väga keeruline, see on mingi kõik on siin keskel. Aga seda ma ütlengi, et oota, see on ise endale, mulle tundub nagu see easy. Mõistliku kood on hästi lihtne mulle, vaata. Et jah, ühesõnaga tervitused siis sunud vanaema.
meele nüüd, ma ei võta nagu nii vastu, mul helistavad ainult pedofiili. Ja ma alguses mõtlesin, mida ma siis varjan oma numbrit, mu number on igal pool nagu nii üleval. jah, muuseas terve see aeg, kui ma olen praegu salvestanud, siis ma olen juba 2 kirja sõimuga saanud, võta mu nimi kohe maha. Ei võta ära. Teate, mis Mallu üks päev tegi? Tuli, kui ta minu juures oli, siis me rääkisime ka sellest ettevaatus.ee lehest ja me rääkisimegi pedofiilidest ja mingi vägistamisest. Ja siis me rääkisime, nagu me edasi räägime, siis me rääkisime, aga no, ütleme, et väga lappes tekst oli, mis me ajasime. Ja Mallu samale listis kellegile kogemata läbi Instagrami. Ja et ma ei tea, kes see inimene oli, aga vabandust, kui sa kuulsid juttu, siis me tõesti ajame mingit nagu... et nagu, kui te arvate, et me räägime siin haiget teksti, siis see, mis kahekes, nagu see oli kriminaalne. Ja ma olin lihtsalt mingi, ma loodan, et ta ei kuulnud, sest see oli nii võtsis ju. Ja me ajasime mingit väga imelikku külvassust. No väga. Aga no tead... Keedu porgand. Ja midagi rääkisime. Keedu porgand on nagu lõdu. Miks me oleme sellised? Ei reaalselt, ma ei tea, rääkisin, see oli nii lappus. Ma ei räägi kunagi. Aga see oli nii lappus. Ja me rääkisimegi keedu porgandist ja siis lõdvast. Ja siis me rääkisimegi, et umbes, et vaata kõik need, kes seal ettevaatuse lehel või kõik see mingi pedofiilid, neil tuleks nagu see mingi keemiline kastreerimine. Jaa, et siis oligi, et neil on elu lõpuni mingi tõuse vaata. Mõtlesin, et muidu hakkavad oma mingi lõdva ja siis käima reipimas inimesi. Siis ütlesime nagu mingi keedupurga. Mingi selline vestus oli. Ja siis ma olin ka mingi, oota, mul kõne käib. Ma olin mingi, well, this is freaking great. Aga nüüd me rääkisime seda podcastis. Aga jah, et see on toredad vestlused meil siin. Meil on jah, siukseid huvitavaid vestlusi päris palju. Jah. Nii, minu korda. Jah. Kaaslase rahuldamine. Hello, naiskad. Olen teie episood mitmel korral järele kuulanud ja kui mõnes episoodis jäi kõlama teema kaaslase kõrval pihku tagumine, siis olen iga kord mõelnud, et kas mina olen see kiiksuga või mis teema sellega on. Nüüdseks olen küll lahku läinud, kuid olin suhtes 3 aastat, millest oleks rääkida lugusid nii muinasjutust kuni selleni välja, kuidas kumbki meist hullaris kinni istus. Okei, that escalated quickly. Aga kas kaaslase kõrval masturbeerimine on tõesti nii kohutav ja häbiväärne tegu? Härra oli mu esimene peaaegu kõigega. Esimene suhe, vahekord, kooselu. Meil oli palju huvitavaid kohti. Parklas, autos, külaplatsil, aknalaua peal, roadhead ja nii edasi. Usaldus üksteise vastu oli suur. Selle kõrval oli ka aegu, kus ma ei soovinud väga vahekorras olla ning ta rahuldas ennast ise minu kõrval. Suurem osa ajast läksin talle veel appi, võtsin suhu või aitasin käega kaasa. Mõnikord lõppes asi sellega, et ka minul tekkis lõpuks ikkagi suurem tuju. Kuid miks see on nii tabu teema? Saan aru, et kui sa oled öelnud mehele ei öelnud ja härra võtab vägisi. Kuid kui härra ennast pärast äraütlemist omaette rahuldab, siis kellele see liiga teeb? Tema riista olen nagu nii näinud ja kui ta omaette sellega teises voodinurgas tegeleb, siis mis põhjusel ma oleksin pidanud ta näiteks teise tuppa saatma? Ja no, kui sind ei häiri, siis jumala eest, ega me ei ütlegi, et sa pead elama oma elu nii. Aga see on, kui sa ei taha seda nagu, et kui sind häirib see, et siis nagu... Jah, sest mulle tundub, et need kirjad, mida ma olen ette lugenud, ongi umbes see, et naine ütleb ei ja siis kuidagi nagu, ma ei tea, minu jaoks oleks ka nagu imelik, et ma mingi teen omi asju, teine hakkab tuimalt pihku taguma oma kõrval, et ma saan sellest aru, kui sa mingi, ma läksin appi ja mingi, siis ei ole ju nagu mingi tegevus, kus sind on nii-öelda välja jäetud või kui sa oled öelnud, et ma ei soovi praegu ja siis keegi hakkab ikka tegema, siis minu meelest see on kuidagi ebaviisakas. Või ma ei tea, võib-olla ma ise mõtlen valesti, aga... Ma mõtlen ka praegu tegelikult, et nagu, no ma ise ei oleks mingi mees ütleb ei, siis ma mingi okei, don't mind me. Ja siis... See on nii nonchalantly. Ja, ära muretse, kus mu see pingviin oligi. Sahtlist vaata. Aga nagu... Aga jah, et nagu ma ise ei teeks, siis see tundubki nagu mingi... Aga vaata, võib-olla see oleneb nagu sellest olukorrast nagu ka, et noh, ma ei tea, ma kujutaks ette, et kui mees mingi, kas sa tahaksid ja sa mingi, kuule, ma tõesti praegu ei taha, siis ta mingi, ma ei tea ikkagi, mulle tundub nagu kuidagi, et kui see ei ole ühistegevus, siis see on privaatne tegevus. Lihtsalt kuidagi mulle tundub see nagu niimoodi. Ma ei tea. Et no, muidugi aga suhted ongi nii erinevad. Ei, suhted ongi erinevad, jah, ja kui sind ei häiri, ega loomulikult ma olen ka oma mehe šlongi näinud, aga ma ei tea, hommikul teed meiki, vaatad vend tuimalt taab pihku seal kõrval, vaata poodis, et ma ei tea kuidagi. Jah, see on nagu kohatu natuke. Ma mõtlen jah, et aga ma praegu üritan endale ka ajus selgeks, et miks see siis kohatu on, et noh, ma olen ju näinud teda. Me oleme teinud seda, aga kuidagi ma ei tea, seletage ise mulle, miks see mulle tundub natuke imelik.
Sest tema saab orgasmi ja sina ei saa, siis saab mingi no aga kui sa oled ise öelnud, et sa ei taha. Aga sa vaatad, oi, tal on nii lõbus, kurat, tahaks ka ikka. Naudib siin ilma minuta raisk. Aga ta ütleski, et mõnikord tekib endalgi No vot, vaata. kadedus on selle asja. See on kadedus, jah, mitte isu, vaata. Ise ei Raisk viitsi, oota, jah. tal nii hea olla, oot. Aga nüüd me annamegi kõigile meestele siin näppu näitud, et ja hakkake tuimalt pihku taguma, et küll naine kadedaks läheb, joinib in. Ma ei tea, mul oleks kuidagi nagu No sõltub ka võib-olla kuidas, kui ta hakkab mingi agressiivse ja mingi, ma olen nõus, siis ta mingi kurjalt saab pihku sul kõrval. No siis võib-olla tõesti. vihase näoga. Jaa, vaatab veel otsa, mingi, ei anna kätte, davai siis. Aina. Siis on üks asi, aga kui ta ongi nagu mingi, okei, Kalla, Kalla, I will do it myself. Yeah, I will do it myself, don't worry about it, babe. Siis on nagu ta ongi see võib olla funny ka tõesti. Literally, don't worry about it, babe, let's do it. I'll do it. Ja siis hoiab silmkontakti. I'm good. Sest tead vähemalt ei mõtle kellegi teisest. Paeb silmad kinni. Kelle sa mõtled seal? Silm kohe lahti raisk. Look at me. Ma ei tea. Ühesõnaga me jõuame sinna, et kõik oleneb täiesti ikkagi olukorrast ja kui sa ise tunned ennast olukorras hästi ja mugavalt, siis nii kaua ongi hea. Ja. Kui sa tunned ennast ebamugavalt, siis ei ole hea ja siis sa pead suu lahti tegema. Kui sul on fine, ega me ei ütle, et see, kuidas sina elad või kuidas te teete, et see vale on jumala eest. Kui sul on fun, andke kuuma. Nii, ma võtan järgmise kirja. No ole nii. Kas mul on probleem või lihtsalt liiga elav kujutlusvõime? Tere, olen suur podcastide kuulaja. Põhimõtteliselt igasuguseid välismaa podcaste kuulan, aga Eesti oma ei ole leidnud. Kuni üks Pärnu sõbranna ütles, et kuula seda, see on väärt ja no oligi. Nüüd ootan iga nädal uut episoodi nagu palgapäeva. Ja jah, teil on vist juba öeldud, et te olete vägevad, ilusad ja seksikad, aga noh, tõsi, mis tõsi. Ja see on palju meeste rahva poolt kirjutatud kiriga. On või? Kus võtad seda? Vaata pilti. Mis pilti? Profiili pilti. Mul näitab tühja. Vaata peale. Aga on jah? Issa ma ei teadnudki, et niimoodi profiili pilti näeb. Aga on üks veider mure. Kas olen ainus Eestis, kellel joomisega kaasneb boonusfunktsioon? Nimelt, kui olen piisavalt täis, hakkan nägema inimesi ja kuulma hääli, mida tegelikult ei eksisteeri. Täiesti tasuta lisaprogramm majule. Näiteks kord tellisin takso Vanalinast Mustamäele. Istusin üksi autosse, aga minu jaoks mitte. Tegin viisakalt sõbrannal ukse lahti ja rääkisin terve tee temaga. Taksojuht küsis lõpuks, et kas kõik on korras. Mina olin segasuses, sest tema ju nägi tühja kohta, aga mina täiesti reaalset inimest. Lõpus tegin veel kodu ukse ka talle lahti. Taksojuht ilmselt mõtleb siiani selle. Teinekord tõin juba päris naisterahva koju. Algus oli palju lubav, kuni maju otsustas jälle lisategelased mängu tuua. Rääkisin kellegagi, keda tema ei kuulnud ja lõpuks läks asi nii lappesse, et hakkasin nähtamatu inimese peale karjuma. Päris naine vaatas seda tsirkust ja otsustas, et aitab küll. Rohkem pole temast kuulnud, ei saa isegi pahaks panna. Muidu olen täiesti normaalne 24-aastane, teen head tööd, sport, reisimine, kõik tipp-top, aga joomisega tuleb see jama alati kaasa. Eriti kui korraks üksi jään. Sõpradega olles suudan end rohkem kontrollida. Arsti juurde minna ausalt öeldes julge. Töökoht selline, et ei taha endale hullu pabereid külge saada. Mis te arvate, kas peaks muretsema või lihtsalt vähem jooma ja vähem nähtamatut sõpru pidama? Igal juhul pange edasi, ootan uusi episoode. Mina isiklikult ütleks, et ei no juua võib äkki sa näed surnud inimesi? Mina arvan, et sa päriselt peaksid tegelikult arsti juurde minema. Nagu selles suhtes, et ma ei mõtle seda jällegist üldse halvaga, aga see ei tundu äkki sul on mingi kasvaja mingi sellises kohas? Okei, sa ei pea otseselt nii kaugele minema. Mina arvasin, et tal on lihtsalt skisofreenia. Ei, aga see kasvaja saab välja lõigata skisofreeniat ja ravi välja. Saab küll. Või noh, sa saad seda kontrollida, aga sa ei saa seda välja ravida. No ma pigem võtaks ikka skisofreenia koju kasvõi. Ühesõnaga, me ei ole meditsiinidoktorid, meil on ainult Mercy Gray Hospitali paberid on meil olemas, Dr. Gray. Seattle Grace. Ja, meil on Mercy West. Meil on sealt igatahes paberid, aga ma selles suhtes ütlen, et ma saaks aru, et ühe korra juhtuks, et no ma ei tea, oled ennast nii deliiriumisse joonud, et hakkad midagi ette kujutama. Kuigi minul näiteks ei ole olnud siukest asja. Mul on paar korda. Aga ma saan aru, et see on mingi asi, mis võib juhtuda. Kui sa oled mingi, ma ei tea, väga ennast nagu üle joonud. Ei, see on see, et kui sa oled nagu mingi mitu päeva joonud ja pole nagu maganud vahepeal, siis võib deliirium tekkida, sest mul on mul on 2 korda üles seda juhtunud. Üks kord oli, kui ma olin äkki mingi 18, siis ma olin ka mingi mitu päeva pidu pand ja siis ma mäletan, et
ei olnud nagu väga, kas ma ei olnud väga kodutu vist või kinda olin või ma mäleta. Ja siis ei olnud nagu väga, ei tahtnud vist koju minna või olnud kuhu väga minna. See oligi, käisid peod peole, pinnalt pinnale ja siis väga maganud polnud. Ja siis lõpuks oli see, et mingi 3. päev, nagu olin ka mingi mitme päeva peale, ainult paar tundi maganud, kui sedagi. Ma olin niuke nagu deliirium, et ma arvasin, et see kiilakas vend mu kõrval on Lord Voldemort ja ma flippisin nii ära nagu. Siis ma ei tea, et Troja eemale vaata, et ma olen kiilakas niigi. Tunneb ennast võib-olla natuke halvasti, siis ma mingi Troja kiilakas tont ka noh. You're trying to kill me, nagu täiesti segas peksan. No okei, aga vaata, siin on veits teine asi, kui sa ütled, et sa oled 3 päeva üleval olnud, aga ta ütleb siin kirjas, kui ta lihtsalt joob. et mul joomisega kaasneb boonusfunktsioon, nimelt kui piisavalt täis olen, aga siin ma ei loe välja, et kui ma olen täiesti sodi kännu ämblik. No see, aga see ei ole ka ainult ühe joogiga, vaid see ja, nagu, no. Aga ikkagi, ma ütlen ausalt, et ma igaks juhuks pöörduks arsti juurde ja räägiks sellest selles suhtes, et see mõte, et ma saan hullu paberit külge, tegelikult see ei vasta tõele, et ei ole ju niimoodi, et lähed keed korra psühholoogi juures ära ja siis helistatakse tööle nagu emale, et tere, meil kuradi no, aga sa ei tea, mis töötada. Ülo käis siin ja nüüd ta on, ma ei tea, no, ma ei tea. Sest et vaata mingi health checks, noh, et ongi, et nagu... No jaa, aga ma ei kujuta ette, mis töö see on, kui mul on mingi haigus, mida saab ravida, siis, ja see ei mõjuta muul ajal, seda saab ju ka siin täpsustada. Ja ütled, et ma töö ajal ei joo, vaata. Ja ma töö ajal tavaliselt ei joo või good. Et ma lihtsalt ütlen, et see võib tunduda natuke siuke funny thing that happens, aga tegelikult see võib olla päriselt nagu mingi terviseprobleem, et I'm just worried about you, et igaks juhuks mine kontrolli ära, et võib-olla tõesti ei talu alkoholi nii hästi, aga teised pärast juhtubki midagi, et nagu ma ei tea, kujutadki ette mingit vestlust ja teed midagi täiesti rumalat ja ja. Igaks juhuks. Kui sa juba meile kirjutad ja nii-öelda nõu küsid, siis minu nõu oleks see, et get checked. Ja anna teada siis, kumb sul oli. Get checked or get wrecked. Ja anna teada, mis sul oli. Kumb sul oli, kas ajukasvaja või skisofreenia? Ainult positiivseid mõtteid siit poolt. Kumb parem arst on mina või Möllu? Jah. Kes on rohkem kreenat omet vaadanud? Mina kahtlustan ajukasvajat. I'm sorry, aga ma tulen sulle haiglasse külla sellest, et ma nii tugeva diagnoosi pani. Ma toon sulle maasikaid. Okay. Nagu päris sõbrannal läksin ka, kui ta haigla oli viisi maasikaid ja see nii särane. Wow, Kristjan tõesti. Läksin haiglasse. You're a delight. Ma läksin külla karbi maasikatega, ma maksid 10 krooni ja siis mu viimane 10 krooni või 11 krooni, mis oli. Aga siis ma chillisin haiglas 2 tundi, mul läks ka kõhtu. Noh, paku siis külalisele ka näksutad. Oi jumal, ühesõnaga, Kristjan ei ole siin jah kõige positiivsem sõber meil, aga no pole hullu. Ma ei ole kõige positiivsem, aga ma olen aga good one. Ja kui ma vähemalt tõin maasikaid. Hing on hea. Hing on hea ja kõht on tüü. See on meie uus moto, meie uus slogan, sa oled hing on hea, aga kõht on nii. Täpselt nii. Fight or flight, flight or faith. Eesti mees võib olla väga kannatlik. Tere Maljo ja Kristina. Otsustasin lõpuks oma loo teile saata. Väljast vaadates olen ma täiesti tavaline inimene. Selline rahulik, tagasihoidlik ja pigem hall hiir. Naeratan viisakalt, räägin vaikselt ja jätan üldiselt mulje inimesest, kes ei tõsta häält isegi siis, kui jogurt poes aegunud on. Aga ütleme nii, et minu sisemine draamateater töötab täiskoormusel, eriti tülide ajal. Mul on nimelt üks väike eripära. Ma ei saa enne rahu, kui asi on selgeks räägitud. Mitte natuke räägitud, mitte homme räägitud, vaid kohe praegu põhjalikult soovitatavalt koos analüüsi, kokkuvõtte ja tulevikuplaaniga. Appi ma vihkaks sind inimesena. Samal ajal, kui minu elukaaslane kuulub ilmselgelt koolkonda, magame ära, homme vaatame. Ükskord läksin nii närvi, et tõmbasin aknalt lingi eest ära. Ausalt öeldes ei tea siiani, mida ma sellega saavutada plaanisin. Ilmselt ventilatsiooni sulgemise kaudu emotsionaalset kontrolli. Tülide ajal olen läinud magama dušikabiini, talvel autosse, sest draama vajab atmosfääri, köögi põrandale ja nii edasi. Jah, ma olen ka ukse ees seisnud nagu isiklik turvatöötaja, sest minu peas tundus täiesti loogiline, et ma ei saa tal lasta närviliselt autoga sõitma minna. Tema peas tundus see muidugi rohkem pantvangi draamana. Minu ärevus lihtsalt kasvab ja kasvab, kuni tundub, et kui me kohe ei räägi, siis universum kukub kokku. Tema tahab pausi, mina tahan PowerPoint esitlust tunnetest. Üks eriti meeldejääv episood juhtus pärast üht üritust, kus alkoholiga sai natuke liiale mindud. Jõudsin koju hilja, mees juba magas. Olin kindel, et on vihane, sest ma mõtlesin tema eest kõik tunded ette ära. Läksin vaikselt kaissu, tema nihkus eemale.
minu ajus oli selge, ta vihkab mind, suhen läbi, kirjutan testamendi. Reaalsus, nagu hommikul selgus, ma lihtsalt aisisin alkoholi järgi. Vahepeal olin aga suutnud tema lemmiksärgi katki rebida, olles ise veendunud, et just tema on minu peale vihane. Ausalt öeldes ei mäleta ma sellest suurt midagi, ainult järgmist päeva ja häbitunnet. Alkoholi tarbin õnneks harva. Alkohol mu käitumist ei mõjuta ning ma ei mõista, kuidas teised inimesed suudavad ennast kontrollida. Mina olen tülis nagu madala eelarvega reality show finalist. Ehk siis, kui ma olen midagi õppinud, siis seda. Eesti mees võib olla uskumatult kannatlik. Ja võib-olla kogu see lugu ongi natuke fight or faith. Tema valib usu, et ma lõpuks rahunen ja mina õpin tasapisi mitte iga emotsiooni häirekellaks pidama. Sest tegelikult ma ei taha võita tülisid, ma tahan lihtsalt kindel olla, et me oleme samal poolel. Teie psühho. Ma ütlen tõesti, tegelikult päris lappis kodanik oled. Ma nagu kahjuks, sorry, I love you, Loki, aga ma ütlen ausalt, et sa võid praegu öelda küll, et mu mees on uskumatult kannatlik ja niimoodi. Aga kui kaua ta suudab ja kaua ta peakski suutma, sest et väga miks ta peakski suutma, et tegelikult sa oled nagu abusive person, sa tõmbad nagu kellegi riided katki, et nagu jälle toome vastupidi, et mõtle, kui mingi mees käituks niimoodi, et hoiad kinni ja lase kedagi kodust välja, rebita riided katki, mingi... See on crazy. See on väga crazy. Kuigi sa ise kirjutasid ka teie psühho, aga sa saad aru, et see psühho, aga nagu sa pead tegelema... Find help. Ja find help, sest et kui sa ütled ka näiteks, et kuna sina tahad kohe kõik analüüsida, siis nüüd peame tegema sinu järgi, aga teine inimene, mina olen ka näiteks see, et ma tahan ka, mulle meeldib selles mõttes, ma nõustun, et mina tahan ka kõik asjad läbi rääkida, jõuame analüüsini, aga ma ei taha seda kohe, ma tahan seda rahuneda, ma tahan oma sõnu valida, sest et kui ma räägin, sest ma olen nii palju teinud neid elus olukordi, kus ma emotsiooni pealt litin ja nüüd ma olen õppinud, et ma ei taha emotsiooni pealt, sest ma ütlen midagi valesti, ma ei ole kõige parem sõnasepp alati ka ja siis ma tean, et kui ma niigi olen halb rääkija ja ma lasen emotsiooni pealt, siis ma ütlen võib-olla midagi, mida ma üldse ei mõtlegi nii. Ja nüüd siis tuleb sinusugune inimene, käsib kohe mul rääkida. Hakkab mingi ukselinki küljest rebima närvitsed. Nagu ausalt, ma lihtsalt ütlen ausalt, friend to friend, see ei ole okei käitumine. Päriselt see ei ole okei käitumine ja ma ütleks seda sama ka mõnele mu sõbrannale, kes räägiks, et ta niimoodi käitub. Et ma saan aru, et sul on nagu suured tunded ja suured emotsioonid sees ja ma mõistan täiesti seda, et vaata, ütleb ka, et see on nagu inimese mingi sisemine tunne, et sa tahad nagu seda kinnitust, et you still love me ja sa pead seda mulle kohe ütlema, muidu mu peas on nagu siuke emotsionaalne kaos, et mulle tundub, et oh my god, I'm losing him ja siis hakkad mingi crazy'lt käituma. Et see on sinu enda trauma, millega sa pead tegelema, mitte panema seda. See ei ole normaalne mõtlemine tegelikult ja see ei ole okei oma meest ja oma kaaslast üldse siuksesse olukorda panna, sest see on päriselt, see on abusive, nagu ma ei kujuta ette, et mina olen ka siuke inimene, ma nagu muidugi ma tahan ka asjad lõpuks selgeks rääkida, aga kui keegi hakkab mulle kohe peale lendama, siis ma lähen kuidagi veel rohkem errorisse. Ma tahan ju, kui me räägime asja läbirääkimise, siis ma tahaks ka natukene mõelda või mõnikord mul on ka niimoodi, et ma nagu tunnen oma sees näiteks mingit solvumist või viha ja kui keegi nüüd käratab, mis su viga on, siis ma võib-olla, ma ei tea, et ma pean natukene analüüsima iseenda jaoks ka oma mõtteid, mis mu peas toimub. Miks ma reageerisin, miks ma solvusin? Et mõnikord ma ei tea ju kohe, vaata, ma lihtsalt näiteks tunnen nagu mingit solvumist ja siis ma pean hakkama mõtlema, et okei, et aga mis mind praegu trigerdas või mis mind häiris, aga kui mulle veel nüüd peale lennata, siis siin muutubki natuke kaoseks olukord. Ja siis seisad, ei räägi nüüd kohe ära, aga ma saangi aru, et see ongi su enda trauma ja ma tean, mul oli ka enne, ma räägin, ma jõua ära kiita seda biohäkk, kus ma käisin, et mul on ka nagu see, et kui tekib see ärevus ja sa paned see ärevus hästi palju teiste peale, et nüüd mul ongi nagu see, et mul lihtsalt ei teki enam seda ärevust niimoodi ja ma nagu ei oota seda mingi validation'it teistelt nii palju vaata, et see ongi see, et sa ootad, et mees ütleks, et ta nagu armastab mind, et ma tulen hiljem koju või et see nagu, et ta tõmbas eemale, siis kohe ma lähen rebin ta pluusi katkist, et äkki tema minu peale kuri, aga oot, ei, nüüd ma olen kuri vastust, et ta minu peale kuri. Ja ma umbes võidan selle olukorra kuidagi kontrollida olukorda. Kui keegi, näiteks ongi, kui tema nüüd ütleme ühe korra elus on see peale kuri, siis saab mingi, mul oligi õigus. Aga miks seda pluusi katki rebisid, et see ongi, et siis sa peaks olema, et okei, ma ei tea, see oli kõik praegu väga palju ja ma arvan, et äkki sa nüüd vaatad korra peeglisse ja lähed teraapiasse. Et mõtle natukene hoolikalt järgi, et kas on normaalne käitumine ja kui sinu keegi sõbranna räägiks, et ta mees niimoodi temaga käitub, mis su soovitus oleks ja võtta see soovitus ja rakenda seda iseenda peal.
et me võime siin girls olla, aga mõnikord tuleb, sõbrannad peavad teinekord ütlema ka, et kuule, natukene läheb. Sa ei saa kaasa noogutada alati vaata, et ongi, et kui. Abuse ei ole okei, mitte kellegi jah, et see, et nagu seda ei tahetagi taast nii palju rääkida, et ka mehi abuse itakse, aga nagu mehed on pigem sellised, et ma ei lähe oma sõpradele rääkima, et mu naine kuradi pole pullu. Ja siis naised, vaata, mulle tundub, et see kirja autor ta ütleb küll, et ma olen mingi psühho, aga võtab ka seda natukene lightly, et tema kirja point olid, näed, et Eesti mees võib ka leplik ja kannatlik olla. Väga tore, et su mees on sulle andnud nii palju võimalusi, siis ta ütleb ka järgmine päev on mul nii häbi tunne ja niimoodi. Aga siis mõtle selle peale, et kas sa tahad iga kord seda häbi tunda, et sa saad ju enne ka oma peas läbi mõelda, et me oleme tegelikult täiskasvanud inimesed, aju, frontal lobe peaks nagu välja arenenud olema, et meil kõigil tekib vahepeal mingi solvumine või viha või pahameel, aga sa ei saa ju iga kord niimoodi käituda, sest et kui sa lubad endale sellist käitumist oma mehega, siis kas sa lubaksid sellist käitumist oma ülemusega või? Lähed tööl kettasse, lähed rebid kellegi riided katki, et nagu sul kutsutakse politsei. Et miks oma mehe, keda sa peaks kõige rohkem armastama ja temast hoolima, talle siis käitud niimoodi, et miks nagu mõtle selle peale. Mõtle, et see ei olnud väga nagu hihi lugu, et ma arvan, et aeg on peeglis vaadata. Just. Aga aitäh tänastele kirjadele. Oli tore. Oli tore ja järgmine nädal on veel toredam. Ma ei tea miks, aga... Sina oled reisil siis? Jah, aga podcast ikka ilmub. Podcast ilmub ja oli tore episood jälle ja toredad kirjad ja... Kõik on nii tore. Ja kuigi see lõpp oli nagu mul ei meeldi riielda. Ei, aga mõnikord me peame siuksed asju ka sisse tooma selles suhtes, et me ei saa alati nõustuda. Me tahaks teiega alati nõustuda, aga mõnikord keegi peab ikkagi ütlema ka. Me ütlesime, et me oleme alati teie poolt, aga nagu... Aga see ongi teie poolt olemine, sest me ei taha, et sa oleksid elu lõpuni siuke, et kõik mehed siin maha jätavad. Jah, et kui me siin itsitame kaasa, oleme pane hullu, vaata, go, girl power, siis nagu tegelikult see ei ole päris nii. Ei, see on imelik. Aga olgu, teised, kes ei närvitse kodus ja oma mehe särke katki rebi, peace out ja sulle ka tegelikult peace out ja get help. Bye! Bye!